Rabot. Au gibet noir, manchot aimable, danse, danse les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Messire Belzébuth tire par la cravate ses petits pantins noirs grimaçant sur le ciel, et leur claquant au front un revers de savate les fait danser, danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins, choqués, enlacent leurs bras grêles comme des orgues noirs, les poitrines à jour qui serraient autrefois les jantes damoiselles, se heurtent longuement dans un hideux amour. Hourra ! Les gais danseurs qui n'avaient plus de panse, on peut cabrioler, les tréteaux sont si longs, hop, qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse. Belzébuth, enragé, racle ses violons. Ô dur talon, jamais on n'eut sa sandale. Presque tous ont quitté la chemise de peau. Le reste est peu gênant et se voit sans scandale. Sur les crânes, la neige applique un blanc chapeau. Le corbeau fait panache à ses têtes fêlées. Un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait, tournoyant dans les sombres mêlées, des preux raides, heurtons armure de carton. Hourra ! La bise siffle au grand bal des squelettes. Le gibet noir mugit comme un orgue de fer. Les loups vont répondant des forêts violettes. À l'horizon, le ciel est d'un rouge d'enfer. Hola, secouez-moi ces capitans funèbres qui défilent sournois de leurs gros doigts cassés. Un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres. Ce n'est pas un moustier ici, les trépassés. Voilà qu'au milieu de la danse macabre, bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou. Emporté par l'élan comme un cheval se cabre et se sentant encore la corde raide au cou, crispe ses petits doigts sur son fémur qui craque avec des cris pareils à des ricanements. Et comme un paladin rentre dans la baraque, rebondit dans le bal au chant des ossements. Ô gibet noir, manchot aimable, danse, danse les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin.